Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика», студире Дмитрий Вериялов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш правительстви республикӑри музыкӑпа ӳнер шкулӗсене инструментсем туянма 2 миллион тенкӗ ҫурӑллӑх сертификат уйӑрчӗ. Ҫеҫпӗл Мишшие пуҫ тайма унӑн Шупашкарти палӑкӗ умне чӑваш интеллигенцийӗ митинга пуҫтарӑнчӗ. Чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлешӗвӗ киноклуб йӗркеленӗ. Унта уйӑхсерен пуҫтарӑнса малашлӑх пирки пуҫ ватаҫҫӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин патшалӑхӑн культурӑпа искусство институтӗнче ача-пӑча музыка тата искусство шкулӗсене инструментсем илме сертификатсем парса чысларӗ. 2 миллион та 481 пин тенкӗлӗх парнесене Чӑваш Енӗн пултаруллӑ ачисем фестивальте валеҫрӗҫ. Юлашки 20 ҫул хушшинче Чӑвашри музыка тата ӳнер шкулӗсене пӗрремӗш хут музыка инструменчӗсемпе патшалӑх пулӑшнипе пуйтарчӗҫ. Ачасем вӗренӳре кирлӗ вунӑ тӗрлӗ инструмента тивӗҫрӗҫ. Вӗсем хушшинче фортепиано, балалайка, тӑмра, сӗрме купӑс, аккордеонпа баян. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин хушма пӗлӳ паракан шкулсене малашне те укҫа-тенкӗпе пулӑшма шантарчӗ. Унсӑр пуҫне ҫулсерен ҫамрӑк талантсем республика Пуҫлӑхӗн стипендине илсе тӑраҫҫӗ. Хастарлӑ, хыт утӑмлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем, хыт утӑмлӑ пулӑр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул уттинчен. Ҫеҫпӗл Мишши тӑван халӑх кун-ҫулӗнче кӑварлӑ сӑввисемпе кӑна мар, тӗрӗслӗх шыракан вӗри чӗреллӗ ҫивӗч чӗлхеллӗ публицист пек палӑрса юлчӗ. Чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче вӑл ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитет. Ҫак куна халалласа Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши скверӗнче вилӗмсӗр поэтӑн пултарулӑхне юратакансем, хисеплекенсем савӑнӑҫлӑ митинга пухӑнчӗҫ. Вӑхӑт ҫитӗ. Чӑваш чӗлхи те тимӗр татӗ, ҫивӗч пулӗ. Хӗртнӗ хурҫӑ пек пулӗ. Вӑхӑт ҫитӗ. Чӑваш юрри те илтӗнсе кайӗ. Таса пӗлӗте, ҫут тӗнчене, хӗрлӗ хӗвеле савса юрлӗ вӑл. Митингра тӑнӑ вӑхӑтра Ҫеҫпӗл Мишши ҫырнӑ йӗркесем асӑма килчӗҫ. Чӑнах та, кӑвар чӗреллӗ поэтӑн сӑввисем тӗнчипех янӑраҫҫӗ. Хӑйӗн кӗске ӗмӗрӗнче Ҫеҫпӗл Мишши сахал мар сӑвӑ хайлама ӗлкӗрнӗ. Ҫӗн кун акине 55 чӗлхене куҫарнӑ. Уява килнӗ хӑнасем Ҫеҫпӗл Мишши сӑввисем паянхи куншӑн та паха пулнине, вӗсемпе хальхи ӑрӑва паллаштарнин пӗлтерӗшне палӑртрӗҫ. Поэзи чӑваш чӗлхин, халӑхӑн пуласлӑхӗ пирки шухӑшлаттарать. Кӑвак ҫутӑран шӑратнӑ акапуҫ турти хушшинче хӗвел ташлать. Ҫӗн кун шевле сарриллӗ ылтӑн пуҫ чӑваш уйне ака тума тухать. Ҫеҫпӗл Мишшин литературӑра юлнӑ пуянлӑхӗ халӑхӑн ылтӑн ҫӳпҫинче упранать. Митинга пухӑннисем поэтӑн ырӑ ятне нихӑҫан та сӳнме памасса тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Чӑннипех те паян Ҫеҫпӗл Мишшине юратакансемшӗн, Ҫеҫпӗл Мишшине ӑнланакансемшӗн, пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн, чӑваш тӗнчишӗн, чӑваш тӗнчи вӑл питӗ анлӑ, эп ун пирки яланах калатӑп, Ҫеҫпӗл Мишшине пур ҫӗрте те ҫӗршывӑн тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗтесӗсенче паян асӑнатпӑр. Эп астӑватӑп, Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 1999 ҫулта ун ҫурални 100 ҫул иртнине паллӑ тунине. Ӑна эпир питӗ пысӑк, лайӑх хатӗрлентӗмӗр. Калас пулать, мемориал комплексне ҫӗнӗрен йӗркелесе ятӑмӑр. Памятниксене йӗркелерӗмӗр, музейне йӗркелерӗмӗр, шкулсенче тата ытти вырӑнсенче культура ҫурчӗсенче пӗтӗм республикипе питӗ пысӑк мероприятисем ирттертӗмӗр. Ҫав юхӑм, ман шутпа, нихҫан та пӗтмест. Ҫеҫпӗл вӑл чӑваш халӑхшӑн Ҫеҫпӗл, ӗмӗрлӗхех вӑл Ҫеҫпӗл Мишши пулса юлать. Ҫеҫпӗл, юр кайсан тухакан ҫурхи чечек. Ҫак илемлӗ те хӑюллӑ чечек ятне Михаил Кузьмин ахальтен мар хӑйӗн литературӑри чечек ятне тунӑ. Ӗлӗкхи асаплӑ пурнӑҫ хӗлӗ иртсен поэт пулса ҫӗкленнӗ вӑл. Революци ӑшшипе Ҫеҫпӗл пек ҫурӑлнӑ. Ҫурхи тӑм тивесрен те хӑраман. Ҫеҫпӗл Мишши вӑл чӑн-чӑн чӑваш, чӑн-чӑн халӑх поэчӗ. Хӑйӗн кӗске пурнӑҫӗнче халӑхшӑн тӑрӑшнӑ, хура халӑхшӑн тӑрӑшнӑ, хура халӑха ирӗке кӑларассишӗн, ӑна ӑс-тӑн парассишӗн нумай сӑввисенче, хӑйӗн ӗҫӗсенче каланӑ. Ҫавна май ӑна ертсе пыракан хуҫасемпе те хирӗҫлех калаҫма тӗл килнӗ, ӑна нушалантарнӑ. варлама та тӑрӑшнӑ, эсир ӑна питӗ лайӑх пӗлетӗр. Но анчах та сахал пурӑннӑ пулсан та 20 ҫул ытларах пурӑннӑ вӑхӑтра вӑл питӗ нумай ӗҫ тунӑ. Митинга пухӑннисем палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем Ҫеҫпӗл Мишши яланах пирӗнпе, яланах чӗрӗ пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Сочире кӗрлесе иртнӗ халӑх культурин Пӗтӗм Раҫҫейри пӗрремӗш фестивалӗпе куравне Чӑвашри паллӑ коллективсем хутшӑнчӗҫ. Республикӑн наци библиотекинче аякри ҫул ҫӳреврен таврӑннӑ пултарулӑх ушкӑнӗсен элчисем журналистсемпе тӗл пулчӗҫ. Сочире пирӗн вӗренмелли те, хамӑра туллин кӑтартмалли майсем те нумай пулчӗҫ, терӗ фестиваль курав ӗҫне хутшӑннӑ культура министрӗн ҫумӗ Татьяна Казакова. Хура тинӗс хӗрринчи уява Чӑвашран икӗ пултарулӑх коллективӗ Шупашкарти «Уяв» тата Комсомольски районӗнчи «Каҫал» ансамбльсем кайнӑ. Пысӑк хавхаланупа таврӑннӑ ентешӗмӗрсем фестивальтен. Ҫакӑ вӗсен хаваслӑ кӑмӑлпа ҫиҫекен сӑн-питӗнченех курӑнчӗ. Сочире пулса эпир хамӑрӑн ҫӗршыв хӑйӗн халӑхӗсен культурипе еплерех пуян пулнине аванах туйса илтӗмӗр теҫҫӗ вӗсем. Тӗрлӗрен тӗрлӗ сценӑсем ҫинче хамӑр пултарулӑха кӑтартмалла пулчӗ. Эпир кӑтартса патӑмӑр хамӑрӑн анат енчи туй, туйне кӑтартса патӑмӑр, ӗлӗк авалхи туя кӑтартса патӑмӑр. Унсӑр пуҫне вара тӗрлӗрен тӗрлӗ сценӑсем ҫинче хамӑр анат енче ҫырса илнӗ юрӑ ташӑсене кӑтартса ҫӳрерӗмӗр. Эпир ӗнтӗ хамӑр пултарулӑха кӑтартрӑмӑр, Ледовый дворец айсбергра кӑтартрӑмӑр. Унсӑр пуҫне медиоцентрта тӗрлӗрен тӗрлӗ сценӑсем ҫинче тата ал ӗҫ ӑстисен выставкинче хамӑр пултарулӑха кӑтартмалла пулчӗ пирӗн. Сочири фестиваль-курава 85 регионтан килнӗ. Халӑх йӑли-йӗркине сӑнласа кӑтартма вӗсем валли ятарласа экспозицисем те уйӑрнӑ пулнӑ. Чӑваш тӗрри, тумӗ пурте пулнӑ унта. Раҫҫей халӑхӗсен хушшинче эпир те хамӑрӑн иксӗлми пуянлӑхӑмӑрпа тивӗҫлипе паллаштарма пултарнӑшӑн чунтан савӑнтӑмӑр, палӑртрӗҫ кӑмӑллӑн пултаруллӑ ентешӗмӗрсем. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Республикӑри кинематографистсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗренпе ҫулталӑк та ҫитмен-ха. Ҫапах тӗллевсем ҫутӑ. Вӗсем чӑваш кино ӳнерӗпе паллаштарма уйӑхсерен кашни иккӗмӗш кӗҫнерникун киноклуб ирттереҫҫӗ. Пирӗн кинематографистсем ҫамрӑксене ку ӳнере явӑҫтарас тӗллевпе Чӑваш патшалӑх университечӗпе килӗшӳ тунӑ. Малашне унта кино ӳкерме пултаракан специалистсене хатӗрлеме пуҫлӗҫ. Ун пек шухӑшлисем 50 ҫынна яхӑн. Тимӗр Корсаков пуҫарнипе кунта пирӗн киноклуб ӗҫлеме пуҫлать. Эпир ӗнтӗ уйӑхра пӗрре, кашни уйӑхӑн иккӗмӗш кӗҫнерникунӗнче наци библиотекинче пуҫтарӑнасшӑн. Чӑн малтанах ӗнтӗ эпир ҫак пӗчӗк ушкӑнпа тейӗпӗр, кам та кам кинона юратать, хисеплет, калӑпӑр, тӗпчет, кӑсӑкланать. Пирӗн кинопа эпир малтан хамӑрӑн паллӑ кинорежиссерсем ӳкернӗ ӗнтӗ ӗҫсене кӑтартасшӑн, сӳтсе явасшӑн. Киноклуб йӗркеленине ҫынсем интернетран пӗлнӗ. Ҫавӑнпа кунта ҫамрӑксем те, аслӑраххисем те пурччӗ. Пӗр-пӗрин ӗҫӗпе паллашса паллӑ кинофильмсене тишкерсе хак пама тӑрӑшаҫҫӗ. Малашлӑха пӑхсан ӗнтӗ тепӗр ҫул эпир март уйӑхӗнче, пуш уйӑхӗнче хамӑрӑн республики, хамӑр Чӑваш Республикинче пурӑнакан кинорежиссерсен тата республика тулашӗнче пурӑнакан чӑваш кино ӳкерекенсен пӗрремӗш фестивальне ирттересшӗн. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле проката чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗпе паллаштаракан хӑватлӑ элтепер ҫинчен кинофильм ӳкересшӗн. Вӑл Сувар ятлӑ. Вӑрманта пурӑнакан пӗлӗшӗ Юрий Спиридонов кинопродюсера хӗҫ парнеленӗ. Тӳрех Сувар йӑхӗн вӑйне туйса илнӗ вӑл. Кино сюжечӗ тӗлӗкре ҫуралнӑ тет паллӑ артист-режиссер. Ҫавӑнпа халь тумтирсене ҫӗлеме тӗрӗ ӑстисем шыраҫҫӗ. Чӑвашсем ӑҫтан пулса кайнине, мӗнле хӑватлӑ йӑх-несӗлсем пулнине ҫамрӑксене паллаштарас ӗмӗтпе ҫунать вӑл. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Раҫҫейре культура ҫулталӑкӗ вӗҫленсе пырать. Республикӑри Павлов ячӗллӗ музыка училищин вара вӑл пысӑк юбилейпа асра юлӗ. Вӗренӳ учрежденийӗ 85 ҫул тултарнине халалласа кунта музыка фестивалӗ иртет. Павлов кунӗсене ирттересси культура ҫыннисемшӗн йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Фестиваль кашни 5 ҫулта пӗрре иртет. Педагогсемпе музыкҫӑсем наукӑпа практика конференцине пухӑнаҫҫӗ. Музыка тӗнчине парӑннӑскерсем кунта тӗрлӗ ыйту сӳтсе яваҫҫӗ. Музыка историйӗнчен пуҫласа вӗрентӳ таранах. Конференцие музыка училищин теори уйрӑмӗ йӗркеленӗ. Фестиваль программи анлӑ та пуян. Музыка училищин тӗрлӗ уйрӑмӗ концерт хатӗрленӗ. Ку ӗнтӗ педагогсемпе студентсен хӑйне евӗрлӗ пултарулӑх пухмачӗнчи пуянлӑхпа, искусство чӗлхипе паллаштарни. Павлов кунӗсем фестиваль раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче чаплӑ лару-тӑрура вӗҫленеҫҫӗ. Сумлӑ уява Раҫҫей халӑх артисчӗ профессор Морис Яклашкин ертсе пынипе Чӑваш патшалӑх академин симфони капелли те хутшӑнать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Кудряшова, Николай Яковлев. Пирӗншӗн нимӗнле санкци те хӑрушӑ мар. Унччен ют ҫӗршывсенчен кӳрсе килнӗ продукцие хамӑрах тума вӗренсе пыратпӑр, терӗ Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин Шупашкарта хута кайнӑ ҫӗнӗ производствӑпа паллашнӑ май. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, хальхи вӑхӑтра ют ҫӗршывран килнӗ продукцисене туянмашкӑн йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Ҫӗнӗ сервис-центр шӑп та лӑп ҫак ыйтӑва сирмелле. Проектӑн йӗрки тӑрӑх чи малтанах МЗТК заводӑн продукцине тивӗҫлӗ шая ҫӗклемелле. Компани ертӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра кунта тракторсемпе автомашинӑсем валли ҫӗнӗ йышши турбокомпрессорсем кӑлармашкӑн палӑртнӑ. Енчен те ҫак ӗҫ пурнӑҫланма пуҫласан Чӑваш Енри 400 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленет. Владимир Аврелькин ҫӗнӗ сервис центрӗн пуласлӑхне шанать. Ҫакӑн евӗр продукцие пӗтӗм Раҫҫейӗпе те ҫуккине тата пахалӑх енчен ют ҫӗршыври предприятисем кӑларнисемпе пӗр шайра пулнине палӑртрӗ вӑл. Кӗр мӑнтӑрӗпе ял хуҫалӑхӗнче ӳсӗмлӗ тухӑҫпа савӑнаҫҫӗ. Апла пулин те юпа уйӑхӗнче пахча ҫимӗҫрен хӑяр, ҫӗрулми хакланни курӑнать. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, пасарсенче таварсен хакӗ вӑтамран 1% ҫурӑ ытларах ӳснӗ. Кишӗршӗн те халӗ 10% ытларах тӳлемелле. Помидор, ҫӗрулми, хӑяр, пуҫлӑ сухан самай ӳснӗ. Ҫав вӑхӑтрах шурӑ купӑста йӳнелнӗ. Сахӑр песукӗ хакланнӑ, апельсин вара чакнӑ. Чӑваш Енре сысна ашӗ, шӑтнӑ чӑх какайӗпе тукмакӗ, тӑварлӑ пулӑ хакӗ ӳснӗ. Хуратул кӗрпи хакӗ ҫӗршывӗпех пӗлӗтелле кармашать. Хӑш-пӗр регионта килограмӗ 70 тенкӗне ҫитнӗ. Республикӑра та вӑл ҫак кунсенче 20% яхӑн ӳснӗ. Чӑваш Ене гриппо вакцинӑн иккӗмӗш партине кӳрсе килнӗ. Вӑл 80 000 хут усӑ курма ҫителӗклӗ. Республикӑра пурӑнакансене медицина учрежденийӗсенче хапӑлласах кӗтеҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн 13-мӗшӗ тӗлне Чӑваш Ене пӗтӗмӗшле грипран хӳтӗленмелли 335 пин дозӑлӑх эмелпе тивӗҫтернӗ. Ҫав шутра 95 пин вакцина ачасем валли. Хальхи вӑхӑтра шурӑ халатлӑ ӗҫченсем республикӑри 262 пине яхӑн ҫынна чиртен сыхланма пулӑшнӑ. Ку вӑл палӑртнӑ йышӑн 21 проценчӗ ҫеҫ-ха. Тепӗр эрнере халӑха вакцинацилес ӗҫе Сывлӑх министерстви вӗҫлешесшӗн. Ҫавӑнпа та 3 ҫула ҫитменнисен 18 ҫулчченхи ҫамрӑксен тивӗҫлӗ канурисен больницӑна вӑхӑтлӑ ҫитсе прививка тутармалла. Унсӑрӑн кӗркунне-хӗлле чир шала кайса асаплантарма пултарать. Сипленмелли эмелсем вара хальхи вӑхӑтра йӳнӗ мар. Кӑҫал республикӑра 870 пушар тухнӑ. Ҫав шутра 143-шӗ уйрӑм ҫынсен хуҫалӑхӗсенчи мунчасенче. МЧС инспекторӗсем мунча хуҫисене асӑрхаттарас тата сыхлану мелӗсемпе паллаштарас тӗллевпе ятарласа рейд ирттерчӗҫ. Пушар машинисем ҫулсем тӑвӑр пулнипе час-часах ҫунакан объект патне пыраймаҫҫӗ. Унта вӗсем валли ҫаврӑнмалли вырӑн ҫук. Нумай чухне тата шыв илмелли гидрант паллисем ҫуккине те палӑртаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Паллах, ку вут-ҫулӑм сӳнтермелли хаклӑ вӑхӑта сая ярать. Пушарсем часах мунча кӑмаки юрӑхсӑра тухнипе, ӑна стена е мачча ҫумне ытлах ҫывӑх вырнаҫтарнипе пулаҫҫӗ. Инкекрен сыхланас тесен электричество пралукӗсене пӗлсе тата тӗрӗс вырнаҫтармалла. Ҫулӑм хӑвӑрт хыпса илекен япаласемпе усӑ курмалла мар. Ҫак сӑлтавсене пула пушарсем уйрӑмах хальхи хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта тухаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра кашни кун Чӑваш Республикинче пӗрер мунча ҫунса каять. Ҫак мунчасем ҫунса кайнипе пире вӑл питӗ кулянтарать. Ҫавӑнпа халӑха эпир пӗлтересшӗн, самый основной пушартан асӑрханмалли йӗркесене, чтобы вӗсем ҫак йӗркесене йӗркесе пыччӑр. Чтоб ҫавӑн пек пушарсем ан пулса иртчӗр тесе. Ҫӑлавҫӑсем ҫакӑн йышши рейссем пӗрремӗш хут мар ирттереҫҫӗ. Инспекторсем кил хуҫисемпе ӑнлантару калаҫӑвӗ ирттерчӗҫ, асӑрхаттару хучӗсем пачӗҫ. Ҫурт хуҫисем те ҫакнашкал профилактика мероприятийӗсем кирлине палӑртрӗҫ. Анастасия Иванова, Яков Абрамов, Республика. Шупашкарти Кӗҫӗн Кӑкмӑш шывӗн сылтӑм ҫыранӗнче паян ҫӑлкуҫ уҫрӗҫ. Унта Ленинла комсомол тата Хевеш урамӗсенчен ҫитме пулать. Ҫак сӑваплӑ ӗҫе пурнӑҫлама Ленин районӗнче пурӑнакансем ҫине тӑнӑ. Ҫавӑнпа Шупашкар хула администрацийӗ вӗсен шухӑшне ырланӑ, пулӑшнӑ. Унта пурӑнакансем йышлӑ пухӑннӑ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов ӑна ҫутатнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Кунта ҫитме картлашкасем хунӑ, ҫӑлкуҫа йывӑҫ пӗренесемпе кирпӗчпе ҫавӑрса илнӗ. Святой шывӗнче кӗлӗпе тасалать. Тасалсан вара таса шывпала сыпаҫҫӗ ҫынсем, ҫӑвӑнаҫҫӗ. И ҫын вӗт-ха 80% шывран. Шывран ҫын. Вот. Ҫав шывпа мӗн тӑвать та ҫын кӗлӗпе тасатнӑ шывпала ӗҫсен хӑй те тасалать. Тасалать вӑй-хӑватне илет, Турӑ вӑй-хӑватне илет. Шыва ӗҫиччен вӗретмелле тесе ҫырнӑ. Михаил атте каланӑ тӑрӑх, ҫветтуй шыв кӗлӗпе тасалать. Ҫавӑнпа кунта савӑтсемпе килнӗ. Родник патне шыв илме ҫӳреҫҫӗ ҫынсем. Кунта машинпа та килеҫҫӗ. Ытти районсенчен те килсе илеҫҫӗ. Даже эпӗ илтнӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче это ранӑсем ҫума ҫакӑнтан шыв илнӗ тет. Вара ҫак шывпа ҫусассӑн рансем хӑвӑрт затягиваться тунӑ тесе илтсе. Кунти шыв пахалӑхне ҫулталӑкра 4 хутчен тӗрӗслеҫҫӗ. Ӑна ӑсма алтӑр куркасем хунӑ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.